A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Ziouv, meih gengh hnamv yie, yie ganh se domh zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh bun Singx Lingh ndongc haaix hnamv yie, dongh yie corc zoux zuiz, Giduc weic yie daic. Yie gauh Giduc Ziouv duqv njoux. Ziouv, meih gengh hnamv mienh, zuiz-mienh mingh leih go meih. Meih paaiv meih nyei Dorn, Ziouv Yesu, daaih njoux yie. Yesu zuqc daic bun zuiz-mienh caux Ziouv horpc hnyouv, duqv ninh nyei nziaamv nzauh nzengc zuiz. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo cingx haih laanh hnamv laanh. Zien hnamv mienh nyei hnyouv se kungx yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv mienh wuov dauh biux mengh ninh se Ziouv naamh nyouz. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorngv. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, Ziouv gengh hnamv camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Se gorngv mbuo duqv caux Ziouv Giduc juangc maengc ziangh, longc nyei jiex benx siang-zeih daaih. Baengh orn hnoi, mienh muoz-doic, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo aengx duqv buangh yaac laengz zingh haic meih mbuo aengx lomh nzoih nyei daaih buangh doic nor orqc. Mbuo lomh nzoih nyei daaih mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, daaih doqc Ziouv nyei waac. Mbuo ganh ca'lengc yiem biauv mbuo doqc liuz, mbuo aengx juangc jienv doqc, juangc jienv hoqc naaiv yaac longx haic nyei orqc. Nor Ziouv nyei waac naaiv mbuo hoqc yietc liuz maiv haih ziangx, maaih deix mbuo zuqc longc ziangh hoc ganh doqc. Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh bun mbuo nor, mbuo haiz Ziouv Tin-Hungh nyei bou gorngv Ziouv nyei waac nor, zoux bun mbuo gauh bieqc hnyouv. Kuv fienx se maaih biei buonv, maaih haaix nyungc? Saau gaax orqc. Da'yietv Matv^taai, da'nyeic Maako, da'faam Lugaa, da'feix Yo^han. Nor orqc, mbuo mangc Maako Sou nor, maaih deix gorngv, O, mbuo piatv mv duqv mangc Matv^taai Sou, mbuo horpc zuqc yiem Matv^taai Sou daaih maah! Siang-ngaengc waac fiev ndaangc jiex naaiv seix Maako Sou aqv. Mv baac mv zeiz gorngv gorngv se yie dorh Maako Sou daaih caux jienv mienh muoz-doic hoqc naaiv weic zuqc wuov Maako Sou fiev ndaangc mv zeiz orqc. Mv baac yie buatc Maako Sou naaiv nangv nyei, 16 zaang hnangv, nangv nyei nor, nzauh gorngv aav dangh doqc mv ziangx nor, yie daix ndaangc mv bei nor, gorngv nziaauc deix. Mv baac za'gengh nyei, mbuo maiv hiuv gorngv haaix hnoi wuov Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo nzuonx, mbuo mbenc ziangx mbuo nyei maengc. Mbenc ziangx mbuo nyei maengc se zanc-zanc nyei lorz Ziouv, zanc-zanc nyei gan longx Ziouv. Kuv fienx biei buonv naaiv se gorngv taux Ziouv Yesu nyei maengc jiez gorn cuotv seix mingh taux Ziouv Yesu nzuonx seix aengx paan nangh daaih liuz faaux tin-dorngh yietc zungv naaiv maaih 99 zaang nor. Mv baac dongh wuov gorngv taux Ziouv Yesu nyei nqa'haav laai wuov nor gauh camv jiex. Naaiv aqv nor mbuo mangc daaih camv norm leiz-baaix mbuo gorngv taux wuov Ziouv Yesu nyei nqa'haav laai nyei maengc aqv. Maiv ba'ziex norm ziangh hoc nor Ziouv Yesu zuqc zorqv aqv. Wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux gorngv se wuov hnangv haaix nor, Yu^ndaa ninh oix maaic Ziouv, dongh wuov ninh nyanc jienv wuov siex maengc zipv nqa'haav laai wuov donx hnaangx, Ziouv Yesu caux ninh sai-gorx nyanc hoc weic jangx taux wuov Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh I^saa^laa^en Mienh, dorh ninh mbuo cuotv maiv zuqc benx nouh I^yipv Guoqv wuov. Liuz Ziouv ziouc liepc naaiv donx hnaangx daaih, ih jaax hnoi mbuo gapv jienv nyanc se singx hnaangx, zoux weic jangx taux Ziouv, jangx taux Ziouv daic weic mbuo, aengx jangx taux gorngv Ziouv Yesu aengx nzuonx daaih zipv mbuo. Nyanc jienv hnaangx wuov zanc, Ziouv Yesu gorngv se, Yu^ndaatc, meih oix zoux hnyungv gaanv mingh zoux aqv. Yu^ndaatc ziouc cuotv mingh aqv. Naaiv ninh mbuo caux aengx nyanc jienv hnaangx. Hnangv naaic ninh mbuo nyanc singx hnaangx wuov naaic zengc 11 dauh sai-gorx hnangv. Wuov deix 11 dauh sai-gorx ninh mbuo heuc Ziouv hnangv nor, Ziouv Yesu gorngv, Maaih dauh oix maaic yie. Zeiz nyei orqc, mbuo jangx duqv nyei longx haic. 11 dauh sai-gorx gorngv, Maiv zeiz yie saah, Ziouv aac. Mv baac kungx maaih wuov Yu^ndaatc gorngv se, Maiv zeiz yie saah, Sai-Diex aac. Nyei leiz se fin-saeng aac, njaaux leiz nyei mienh hnangv. Liuz hnangv naaiv naaiv ninh mv duqv caux jienv juangc nyanc singx hnaangx. 11 dauh nyiemc Ziouv Yesu benx Ziouv cingx daaih duqv nyanc singx hnaangx caux Ziouv. Nyanc singx hnaangx nyei jauv naaiv dauh dauh dongh wuov nyiemc zipv Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv wuov, lomh nzoih nyanc weic jangx taux Ziouv Yesu. Mv baac dongh wuov, wuov deix wuov ninh mbuo maiv hiuv duqv Ziouv, maiv gunv jiex leiz nyanc yaac maiv maaih haaix nyungc leiz bun ninh mbuo. Nor hnangv nor nor maaih 11 dauh sai-gorx caux jienv Ziouv Yesu nyanc. Mbuo gorngv taux ninh mbuo nyanc maaih yietv maaih nyeic nyei, nyanc nyei longc ziangh hoc lauh nyei, nyanc baac ninh mbuo baaux nzung ceng Ziouv nyei nzung nqa'haav laai wuov orqc, ninh mbuo ziouc cuotv mingh, mingh ga'lanv mbong. Nor orqc, ih hnoi nor mbuo mangc borqv jienv naaic mingh, ninh mbuo baaux nzung, maaih deix gorngv baaux wuov Singx Nzung Sou 118, maaih deix gorngv baaux Singx Nzung Sou 136 nor mbuo mangc aqv. I yiemc Singx Nzung Sou daaih gorngv, mbuo zuqc dor-ziec Ziouv weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se za'gengh longx haic. Mbuo nyei maengc orqc, hnoi-hnoi mbuo zuqc jangx yaac laengz zingh Ziouv weic zuqc Ziouv nyei en bun mbuo naaiv gengh nyei longx haic. Dongh mbuo oix lomh nzoih doqc yiem wuov Maako Sou 14 zaang, ih hnoi mbuo doqc yiem wuov 27 mingh orqc. Ndaangc dongh oix doqc wuov nor, mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv bun qangx yie mbuo daaih lomh nzoih nyei mangc Ziouv nyei waac. Tov Ziouv koi yie mbuo nyei m'zing, tov Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh Ziouv nyei waac. Ziouv nyei Singx Lingh se benx dongh wuov longx jiex nyei fin-saeng yie mbuo qiemx Ziouv nyei Singx Lingh. Maiv maaih Ziouv nyei Singx Lingh nor, yie mbuo maiv haih bieqc hnyouv. Liuz maiv daan gorngv yie mbuo bieqc hnyouv hnangv, mv baac bun yie mbuo aengx maaih qaqv ei jienv zaux. Nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic ih hnoi. Tov Tin-Hungh dorh yie mbuo, bun yie mbuo duqv hoqc siang-nyungc aengx bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv camv jienv faaux, hnamv Ziouv camv jienv faaux. Laengz zingh Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo koi jienv mbuo Ging-Sou nyei orqc. Yiem naaiv Maako Sou 14 zaang 27 naaiv gorngv, Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx, Meih mbuo yietc zungv oix guangc jienv yie biaux, weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv, Tin-Hungh oix daix ba'gi yungh nyei ziouv, ba'gi yungh ziouc nzaanx nzengc mi'aqv. Mv baac yie daic mingh, Tin-Hungh aengx bun yie nangh daaih. Yie ziouc mingh Gaa^li^li Saengv ndaangc meih mbuo. Bide mbuox Yesu, Sai-Diex aac, maiv gunv ninh mbuo yietc zungv guangc meih, yie maiv guangc. Yesu mbuox Bide, Yie gorngv zien mbuox meih, ih muonz jai maiv gaengh nqaaix i nzunc, meih zungv maiv nyiemc yie buo nzunc. Bide aengx gorngv gauh ngaengc, Maiv gunv yie zuqc caux Sai-Diex daic, yie yietc liuz nyiemc maiv guangc meih. Wuov deix sai-gorx yietc zungv yaac fih hnangv nyei gorngv. Mbuo haiz naaiv Bide maiv nyiemc Ziouv Yesu nyei jauv naaiv camv nyei, camv nzunc nyei. Liuz mbuo yaac haiz gorx-guenx, mv baac ih hnoi mbuo nziepc nzingx nyei hnyouv mangc gaax maaih haaix nyungc dongh wuov Ziouv oix caux mbuo gorngv orqc. 27 naaiv gorngv se Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx gorngv se hnangv nor, Meih mbuo yietc zungv oix guangc yie. Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo ndaangc mi'aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv Yesu yaac gorngv jienv gorngv weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv, gorngv se Tin-Hungh oix daix ba'gi yungh nyei ziouv liuz ba'gi yungh ziouc nzaanx nzengc mi'aqv. Nor orqc, Ziouv Yesu ninh gorngv nyei, ninh hiuv nyei, ninh se benx Ziouv mv baac ninh yiem naaiv lungh ndiev naaiv dongh norm ziangh hoc ninh se benx dauh baamh mienh hnangv mbuo nyei. Ninh mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, ninh mbuo yietc zungv guangc ninh, ninh hiuv ndaangc weic haaix nyungc? Weic zuqc Ging-Sou fiev jienv. Nor orqc, Ziouv Yesu ninh doqc Ging-Sou, ninh hoqc Ziouv nyei waac. Mbuo buatc orqc, ninh duqv 12 hnyangx wuov, ninh yiem wuov Ziouv nyei buoqc zaangc nyei biauv wuov hoqc Ziouv nyei waac. Nor aqv, njaaux leiz nyei wuov deix mienh hlo peix fuc gorn wuov dauh fu'jueiv ninh hnangv nor haih hiuv duqv Ziouv nyei waac. Nor orqc, mienh muoz-doic, naaiv se gorngv mbuo maaih hnyouv oix hiuv duqv Ziouv nyei waac, mbuo longc hnyouv nyei hoqc Ziouv nyei waac naaic, Ziouv biux mengh bun mbuo buatc naaic peix fuc gorn yietc joux yietc joux waac naaic mbuo buatc nangh daaih. Naaiv orqc, liuz mbuo yaac hiuv duqv wuov ndaangc nyei jauv. Mbuo hiuv duqv wuov ndaangc nyei jauv, mbuo ziouc maaih lamh hnamv. Mbuo hiuv wuov ndaangc nyei jauv weic zuqc Ziouv mbuox mbuo ndaangc mi'aqv. Ziouv yaac mbuox mbuo ih jaax hnoi nyei jauv naaiv orqc, nyungc-nyungc naaiv oix jiex nzengc. Liuz Ziouv aengx oix nzuonx daaih zipv mbuo. Naaiv se wuov ndaangc nyei jauv. Mbuo mv mangc Ging-Sou, mbuo maiv Ging-Sou, mbuo maiv hiuv. Naaiv aqv, Ziouv Yesu ninh hiuv nyei, ninh gorngv weic zuqc Ging-Sou fiev jienv. Ging-Sou gengh nyei longc jienv haih bun mbuo. Lorz Yaangh Sou nor mbuo buatc gorngv wuov ndaangc nyei jauv, dongh wuov Ziouv bun wuov Yo^han, Ziouv nyei sai-gorx fiev jienv wuov, maaih camv haic mbuo mv bieqc hnyouv, aqc duqv bieqc hnyouv gorx weic zuqc ninh mv gaengh cuotv. Orqc, nor hnangv naaiv mbuo buatc gorngv dongh wuov Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo, ninh mbuo yiem wuov norm ziangh hoc wuov, ninh mbuo maaih loz-ngaengc waac, mv baac camv nyei ninh mbuo doqc, ninh mbuo hiuv nyei, mv baac ninh mbuo mv gaengh zien-zien nyei bieqc hnyouv. Nor Ziouv Yesu ninh daaih porv mengh gaax orqc, dongh Ziouv Yesu gorngv nyei, Ziouv Yesu daic liuz paan nangh daaih, ninh mbuo ziouc, o, bieqc hnyouv aqv, bieqc hnyouv aqv, ziouc jiez gorn fiev Ging-Sou, Ziouv nyei Singx Lingh bun ninh mbuo fiev Ziouv nyei Ging-Sou liuz ih zanc mbuo aengx haih duqv hoqc. Nor orqc, Ziouv Yesu gorngv hnangv nor, Ging-Sou gorngv se Tin-Hungh oix daix ba'gi yungh nyei Ziouv, ba'gi yungh ziouc nzaanx nzengc mi'aqv. Ziex nzunc nyei Ging-Sou gorngv nyei waac naaic mv gorngv zaqc. Maaih deix gorngv daaih benx fangx bun mbuo buatc, maaih deix gorngv waac-meiv, maaih deix gorngv waac-beiv. Hnangv nor mbuo qiemx zuqc Ziouv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaic ninh mv zeiz gorngv yietv gorngv daaih bun mbuo bieqc hnyouv aqv. Zinh ndaangc dongh wuov yiem loz-ngaengc waac wuov Mose naaic fiev leiz-latc naaic ninh mbuo doqc nyei bieqc hnyouv aqv. Mbuo maiv dungx zoux naaiv, maiv dungx zoux wuov, hnangv fu'jueiv naaiv njaaux wuov leiz wuov, haaix dauh yaac bieqc hnyouv nyei ei jienv zoux. Mv baac maaih ziex nyungc aengx Ziouv gorngv taux wuov ndaangc nyei jauv naaic, ninh mbuo mv bieqc hnyouv weic zuqc mv gaengh cuotv daaih, ninh mbuo yaac aengx yaac mv gorngv zaqc nyei. Ninh mbuo hiuv nyei gorngv, o, maaih Ziouv oix daaih. Ninh mbuo yaac bieqc hnyouv dorngc gorngv se Ziouv daaih nor, oix benx wuov hungh gunv naaiv lungh ndiev. Zeiz nyei, Ziouv Yesu ninh daaih wuov ninh zipv jiu-baang liuz nqa'haav ninh daaih gunv naaiv lungh ndiev 1000 hnyangx nor, Ziouv nyei waac maaih camv nyei mv gaengh ziangx nor. Mbuo buatc oix gorngv se Tin-Hungh oix daix ba'gi yungh nyei Ziouv, gorngv zaqc nyei nor ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Mv baac ih zanc mbuo bieqc hnyouv weic zuqc Ziouv Yesu gorngv ninh se benx dauh wuov goux ba'gi yungh nyei Ziouv, longx nyei wuov dauh. Ndaawitv ninh bun nzengc ninh hnyouv Ziouv. Ziouv bun ninh fiev Singx Nzung Sou nyei 13 gorngv se, Ziouv goux yie hnangv wuov Ziouv goux wuov ba'gi yungh nor. Hnangv naaic orqc, mbuo hnamv Ziouv naaic maaih ziex nzunc naaic Ziouv nyei Singx Lingh ganh bun mbuo bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Maaih ziex nzunc naaic mbuo zungv gorngv Ziouv nyei waac, mbuo ganh zungv mv bieqc hnyouv, mv baac orn mienh muoz-doic nyei hnyouv naaiv gengh nyei peix fuc haic orqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ninh Ziouv Yesu gorngv Tin-Hungh ganh naaiv oix daix ba'gi yungh nyei Ziouv, liuz ba'gi yungh ziouc nzaanx nzengc mi'aqv. Ninh mbuo hiuv duqv ba'gi yungh nyei jauv longx, ninh mbuo yaac hiuv nyei gorngv se zeiz nyei. Se gorngv ba'gi yungh naaic ninh mbuo mv maaih Ziouv, ninh mbuo gengh nyei mingh nzaanx nzengc. Ziouv Yesu gorngv taux wuov gorngv se Tin-Hungh ninh oix daix wuov ba'gi yungh nyei Ziouv. Se gorngv mv hnamv longx nor, mbuo doqc Ging-Sou nor orqc, se gorngv, o, naaiv se Ziouv Yesu gorngv taux wuov daix ba'gi yungh nyei Ziouv aqv. Liuz zien-zien nyei ba'gi yungh ziouc nzaanx nzengc mi'aqv. Mv baac naaiv Ziouv Yesu gorngv nyei se beiv taux Ziouv Yesu zuqc daic liuz ninh nyei sai-gorx nzaanx nzengc. Za'gengh nyei hnangv naaic orqc. Nor Ziouv Yesu yaac aengx gorngv jienv bun ninh mbuo maaih lamh hnamv nyei gorngv se, mv baac yie daic mingh, Tin-Hungh aengx bun yie nangh daaih, yie ziouc mingh Gaa^li^li Saengv ndaangc meih mbuo. Mv nzunc Ziouv Yesu ninh gorngv zaqc nyei oc. Hnangv nor mbuo cingx daaih haih bieqc hnyouv. Se gorngv mbuo muangx longx Ziouv nyei waac naaic, mbuo haih bieqc hnyouv duqv orqc. Ziouv gorngv, mv baac ni, yie daic mingh. A'jang gorngv ba'gi yungh Ziouv hnangv. Ih zanc ninh gorngv yie hnangv nor, mbuo mangc nzuonx nor se zieqv duqv, o, naaic Ziouv Yesu gorngv ba'gi yungh Ziouv se beiv taux ninh aqv. Liuz aengx bun ninh nangh daaih nor orqc. Ziouv Yesu bun mbuo buatc gorngv se maengc naaic yiem Ziouv Tin-Hungh hnangv. Tin-Hungh haih zorqv, Tin-Hungh haih bun nzuonx. Liuz naaiv norm maengc naaiv gorngv taux waac Ziouv aengx bun nangh daaih naaiv, daic naaiv benx Ziouv nyei win-wangv. Nqa'haav laai jiex wuov norm win-wangv wuov Ziouv oix mietc mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo nyei sin zaangc zuqc daic. Mv baac mbuo zungv duqv hingh jiex mi'aqv. Liuz nqa'haav wuov mbuo mv zuqc daic aqv. Mbuo mv haih dorh norm loz-maengc, dorh norm loz-sin nyaux jienv mingh, gox jienv mingh, nyaangc yaac nquaqv jienv mingh naaiv, dorh mingh buangh Ziouv mv duqv. Mbuo zuqc tiuv nqoi, yienc nqoi mbuo nyei loz-sin mbuo daic. Mv baac nor sienx Ziouv nyei mienh nor, ninh mbuo gorngv njormh fai ninh mbuo gorngv mv yiem mi'aqv, mingh caux Ziouv yiem mi'aqv. Se mbuo tiuv mbuo norm sin liuz mbuo za'naaic haih duqv caux Ziouv yiem. Oix Ziouv gorngv mengh nyei, Ziouv Yesu ninh gorngv mengh nyei, ninh gorngv, Yie daic mingh, Tin-Hungh aengx bun yie nangh daaih liuz, aengx zoux haaix nyungc? Yie ziouc mingh Gaa^li^li Saengv ndaangc meih mbuo nyei a'leiz se yie aengx daaih lorz meih mbuo, maiv gunv meih mbuo gamh nziex bun nzaanx doic nzengc. Liuz Ziouv Yesu gorngv, Yie oix mingh ndaangc, mingh wuov Gaa^li^li Saengv, mingh ndaangc meih mbuo. Ba'gi yungh Ziouv naaic dorh ba'gi yungh naaic ninh mbuo mingh ndaangc, heuc jienv ninh ba'gi yungh, ba'gi yungh gan jienv mingh. Nor orqc, Ziouv Yesu gorngv ninh mingh ndaangc. Nor aqv, mbuo ni, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc bun Ziouv mingh ndaangc. Naaiv nyei a'leiz se nyungc-nyungc naaic bun Ziouv benx da'yietv. Mbuo hnamv nyei jauv, mbuo zoux haaix nyungc, mbuo zuqc naaic Ziouv, bun Ziouv dorh. Hnangv naaiv orqc, nor mbuo gan Ziouv, bun Ziouv dorh gauh longx jiex. Ba'gi yungh bun ninh nyei ziouv dorh nor, ninh bungx hnyouv ninh nyei ziouv, ninh ziouc haih duqv mingh nyanc miev nyiemz nyei. Fih hnangv orqc, mbuo yaac fih hnangv hnangv naaic, mbuo gan Ziouv nyungc-nyungc dongh wuov mbuo qiemx zuqc wuov Ziouv oix tipv bun mbuo. Zeiz nyei orqc, mbuo qiemx nyei se lai-hnaangx aqv, Ziouv tipv bun mbuo. Nor zinh ndaangc mbuo jomc gorngv maiv hnaangx nyanc nor, maaih deix mv gaengh duqv buangh jiex, yie ganh yaac buangh jiex nyei. Naaic se benx wuov qiemx nyei jauv. Ih zanc ni, dongh wuov qiemx nyei Ziouv tipv, Ziouv tipv bun yie, zungv kungx nzauh jienv nyanc mv nzengc hnangv, biouv yaac fih hnangv nyei, nyanc nyanc mv hingh nyei. Mbuo mangc 29 nor, Bide ziouc mbuox Yesu gorngv, Sai-Diex aac, maiv gunv ninh mbuo yietc zungv guangc meih, yie maiv guangc. Nor, yiem Matv^taai Sou nor gorngv, Yie yietc liuz maiv guangc. Bide ninh hnangv nor gorngv, Ziouv Yesu ziouc mbuox ninh oc gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih, ih muonz jai maiv gaengh nqaaix i nzunc, meih zungv maiv nyiemc yie buo nzunc. Ziouv Yesu ninh gorngv nyei nyungc-nyungc yaac zien nyei, mv baac ninh yaac aengx gorngv zien nor, ninh oix bun Bide muangx longx oc. Naaiv se gengh zien nyei jauv oc. Mv nzunc orqc gorngv naaiv ih muonz aqv. Se ga'naaiv naaiv dongh wuov Ziouv caux ninh mbuo yiem naaiv gengh nyei, mv baac ziex norm ziangh hoc hnangv Ziouv Yesu zuqc zorqv aqv. Nor orqc Ziouv gorngv ih muonz nor, jai mv gaengh nqaaix, meih zungv maiv nyiemc yie buo nzunc mi'aqv. Nyiemc Ziouv Yesu naaiv longc jienv haic. Nyiemc Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv. Nyiemc Ziouv Yesu benx Ziouv. Nor orqc, Ziouv Ging-Sou gorngv haaix nyungc zuiz Ziouv yaac guangc duqv, mv baac maaih nyungc zuiz ki Singx Lingh nyei zuiz, se orqc Singx Lingh bun mbuo bieqc hnyouv, bun mbuo zoix yungz daaih. Mv baac maaih mienh camv haic yiem wuov jiu-baang, ninh mbuo daaih kungx duqv zipv Ziouv nyei fuqv hnangv, kungx duqv nyanc miev-nyiemz, ba'gi yungh duqv nyanc miev-nyiemz, mv baac ninh mbuo maiv zien-zien nyei duqv zoix yungz daaih, weic zuqc ninh mbuo maiv zipv Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Nor orqc, hnangv naaic Ziouv Yesu ninh gorngv mbuox Bide, Bide aengx gorngv, naaiv Ging-Sou gorngv yiem 31 nor gorngv se Bide aengx gorngv gauh ngaengc naaiv, gorngv gauh ngaengc naaiv, ninh gorngv, Maiv gunv yie zuqc caux sai-diex daic ni, ninh gorngv, yie yietc liuz nyiemc maiv guangc meih nyei. Naaiv orqc, Bide ninh sienx dingc gorngv ninh se hnamv haic Ziouv. Maiv gunv maaih haaix nyungc cuotv daaih ninh yaac longc Ziouv. Orqc, mienh muoz-doic maaih qangx naaic mbuo hnamv gorngv, O, yie hnamv haic Ziouv, kuv jangx sienx Ziouv daaih, o, haaix nyungc yaac bun duqv Ziouv, bun duqv Ziouv. Mv baac nqa'haav naaic mbuo hnamv Ziouv nyei jauv zaamv jienv mingh, hungh hec nyei haih guangc Ziouv duqv nyei. Orqc, maaih deix gorngv mbuo sienx liuz Ziouv nor, mbuo mv haih guangc Ziouv, mbuo mv dungx hnangv naaic hnamv orqc. Ging-Sou Baulo fin-saeng yaac gorngv jienv gorngv, se gorngv mbuo funx daaih mbuo souv duqv wuonv nor, mbuo zuqc faix fim, mbuo haih ndorpc nyei. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc gan jienv Ziouv mingh, dongh mbuo maaih maengc naaiv Ziouv bun mbuo duqv bungx nqoi nyei a'leiz se Ziouv bun mbuo duqv bungx nqoi, bun mbuo dingc hnyouv sienx Ziouv, fai mbuo oix dingc hnyouv guangc Ziouv. Naaiv Ziouv yaac bun mbuo ginv duqv. Mbuo sienx dingc mbuo ganh naaiv gengh nyei gamh nziex nyei orqc. Maaih deix mienh ninh mbuo gengh nyei sienx gorngv ninh mbuo horpc nyei sienx, ninh mbuo guai, mv baac ninh mbuo ba'laqc sienx ninh mbuo ndaangc, ninh mbuo ziouc zorqv Ziouv cuotv mingh. Mbuo zuqc faix fim, mbuo mv dungx hnangv naaic. Orqc, ga'naaiv Bide ninh hnangv nor gorngv, mv baac mbuo hiuv ndaangc mi'aqv gorngv Bide ninh za'gengh nyei zoux hnangv naaic, ninh mv nyiemc Ziouv. Nor mbuo mv dungx ba'laqc bungx laangc jiex ndaangc. Maaih deix nor mbuo bungx laangc jiex ndaangc. Gorngv nyungc zeiv se maaih deix ih zanc naaic English naaic benx norm waac dongh wuov lungh ndiev ninh mbuo longc jiu tong nor, mbuo haih gorngv i joux deix, haih gorngv deix dien nor, nor za'naaic sienx dingc gorngv ninh mbuo se haih gorngv haic aqv. Mingh gorngv nor janx yaac mv bieqc hnyouv mi'aqv. Orqc, maaih ziex nzunc nor mbuo sienx, mbuo sienx dingc gorngv mbuo hnangv naaiv, mv baac zien-zien nyei jauv maiv zeiz. Mbuo mv dungx kaux mbuo hiuv nyei wuonh zaang fai mv dungx kaux mbuo ganh orqc, mbuo zuqc kaux Ziouv. Naaiv Bide ninh hnangv nor gorngv, Ging-Sou yaac gorngv se wuov deix sai-gorx yietc zungv yaac fih hnangv nyei gorngv. Mv baac wuov deix sai-gorx ninh mbuo hnangv nor, norm hnoi naaic ninh mbuo zungv mingh fatv caux Ziouv hnangv Bide wuov, zinh mangc jienv Ziouv, ninh mbuo zorqv Ziouv, wuov deix zungv tiuv biauv nzengc aqv. Ninh mbuo hnangv nor haih nyiemc Ziouv. Mv baac Ging-Sou nuqv bun buatc gorngv se Bide aqv, se benx yietc dauh dongh wuov liepc jiu-baang Bide ninh jiez gorn daaih. Naaiv orqc ninh benx dauh bieiv dongh Ziouv bun ninh liepc jiu-baang naaiv gengh nyei longc jienv haic. Mv baac wuov deix sai-gorx yietc zungv yaac fih hnangv nyei gorngv. Mbuo maaih dorh jiu-baang yaac maaih jiu-baang mienh muoz. Mbuo buatc gorngv naaiv orqc se Ziouv Tin-Hungh guangc zuiz bun Bide. Liuz Ziouv Tin-Hungh yaac guangc zuiz bun jiu-baang dauh dauh nyei ninh mbuo guangc Ziouv, maiv nyiemc Ziouv, mv baac ninh mbuo nzuonx daaih nor lorz Ziouv nor, Ziouv guangc ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo mangc naaiv Maako Sou naaiv, Bide ziouc mbuox Ziouv Yesu gorngv se, Diex, maiv gunv ninh mbuo yietc zungv guangc, yie yaac maiv guangc nor. Mbuo mangc naaiv yiem Bide yaac hnangv nor gorngv orqc. Nor se gorngv mbuo mingh mangc Yo^han Sou nor, aengx buatc gauh muonc orqc. Naaiv Yo^han Sou wuov 13 zaang yiem 31 mingh nor gorngv taux wuov Yu^ndaa ninh cuotv mingh mi'aqv. Yesu gorngv se, Ih zanc baamh mienh nyei Dorn duqv njang-laangc, Tin-Hungh yaac weic yie, baamh mienh nyei Dorn, duqv njang-laangc. Se gorngv Tin-Hungh weic yie duqv njang-laangc, Tin-Hungh yaac oix bun yie duqv njang-laangc yaac liemh zeih duqv. Liuz Ziouv Yesu mbuox gorngv se, Yie nyei fu'jueiv aac, ninh gorngv taux ninh nyei sai-gorx aqv, gorngv se, Yie aengx caux meih mbuo yiem deix dangh hnangv. Naaiv gengh nyei aav dangh nor, Ziouv Yesu gengh zuqc zorqv aqv. Nor orqc, Ziouv mbuox ninh mbuo gorngv se, Meih mbuo oix lorz yie mv baac hnangv yie mbuox jiex wuov deix zoux hlo nyei Yiutai Mienh nor, ih zanc yie aengx gorngv mbuox meih mbuo, yie mingh nyei dorngx meih mbuo maiv haih mingh. Liuz Ziouv mbuox ninh mbuo gorngv ninh mingh nyei dorngx ninh mbuo maiv haih mingh, mv baac Ziouv gorngv, Ih zanc yie bun diuh Siang-Lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor hnamv laanh. Nqa'haav laai dongh Ziouv Yesu nyei waac mbuox ninh nyei sai-gorx se zuqc hnamv laanh oc. Yie mv caux mbuo yiem aqv, oix zuqc hnamv doic oc. Weic haaix diuc Ziouv Yesu gorngv, Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo se zoux yie nyei sai-gorx. Nor mbuo se benx Ziouv nyei sai-gorx, mbuo sienx Ziouv naaiv, mbuo zuqc laanh hnamv laanh orqc. Hnangv naaic jiez gorn Ziouv Yesu ninh gorngv taux ninh oix zuqc mingh aqv. Mv baac dongh Ziouv Yesu mingh wuov, ninh mbuo mv haih duqv caux Ziouv mingh. Nor sai-gorx mbuo caux Ziouv Yesu yiem buo hnyangx, ninh mbuo mv leih Ziouv. Ziouv mingh haaix, ninh mbuo caux jienv Ziouv mingh. Orqc, Ziouv dorh jienv ninh mbuo mingh. Maaih deix maaih ziangh hoc nor Ziouv paaiv ninh mbuo mingh zunh kuv fienx, ninh mbuo aengx nzuonx daaih hnangv. Mv baac nzunc hnoi nor, se hnyungv Ziouv mingh haaix, Ziouv mv dorh mingh ni. Naaiv aqv nor, yiem 36 naaiv gorngv se, Simon Bide naaic Yesu, se Bide orqc, gorngv, Ziouv aac, meih oix mingh haaix? Yesu dau, Yie mingh nyei dorngx ih zanc meih gan yie mingh maiv duqv, mv baac nqa'haav meih oix gan yie mingh. Ziouv mv mbuox ninh zaqc nyei a'leiz ih zanc Ziouv Yesu oix mingh zuqc mienh daix daic aqv. Mv gaengh taux wuov Bide nyei ziangh hoc, mv baac nqa'haav oix taux Bide nyei ziangh hoc nor, ninh yaac zuqc daix daic nyei orqc. Nor naaiv Bide se jiez gorn gorngv, Bide naaic, Ziouv aac, yie weic haaix diuc ih zanc maiv haih gan meih mingh? Yie nyunc weic meih siev maengc daic. Ziouv Yesu dau, Meih za'gengh nyunc weic yie siev maengc daic fai? Yie gorngv zaqc mbuox meih, jaaix zungv maiv gaengh nqaaix, meih maiv nyiemc yie buo nzunc. Naaiv orqc, Yo^han ninh fiev nyei aengx gauh muonc deix. Maako Sou naaic ninh fiev naaic ninh mv nangc fiev gorngv dauh gorngv dauh gorngv haaix norm, mv baac ninh fiev liemh zeih zoux, liemh zeih mingh, liemh zeih hnangv naaiv cuotv jauv nyei, liemh zeih, liemh zeih hnangv naaic. Naaiv nor bun mbuo buatc gorngv se Bide ninh bungx normh muangx Ziouv nyei waac, ninh cingx daaih haih caux Ziouv gorngv waac. Maaih ziex nzunc mbuo haiz mv hiuv duqv haaix nor daux gaux, mv baac oix se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac naaic, mbuo maaih ziex nyungc nyei oix caux Ziouv gorngv, O, naaiv hnangv naaiv, o, wuov hnangv wuov. Nor yie mbuo maaih guanh daux gaux weic kuv fienx wuov, dauh dauh ninh mbuo dorh wuov, daux gaux nor ninh mbuo dorh Ging-Sou nyei waac dorh daaih, mangc Ging-Sou liuz dorh ei jienv daux gaux. Haaix nyungc oix jiex daaih wuov nzunc hnoi wuov, daux gaux taux norm lungh ndiev aav lamh deix jiex, maaih mienh hnamv nyaanh gauh camv hnamv Ziouv. Ziex nyungc nyei yie mbuo daux gaux weic jiu-baang hnamv Ziouv. Naaiv se longc Ziouv Tin-Hungh nyei waac daux gaux. Maiv zeiz nor mbuo kungx daux gaux weic baengc gorngv mun zaux mun, o, hnangv nor kungx jangx taux mbuo nyei sin zaangc hnangv. Longc jienv haih mbuo jangx taux Ziouv nyei waac, mbuo daux gaux naaic, ei Ziouv nyei waac naaiv se ei Ziouv Tin-Hungh nyei eix orqc. Gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haic orqc. Nor mienh muoz-doic mbuo hnamv Ziouv, mbuo zoux dorngc, mv baac mbuo daaux nqaang nzuonx daaih lorz Ziouv. Ziouv oix guangc mbuo nyei zuiz liuz bun mbuo gengh hnoi-hnoi nyei muangx Ziouv nyei waac, doqc Ging-Sou, daux gaux. Mv baac mv zeiz gorngv mbuo zoux benx leiz hnangv, bun mbuo yiem hnyouv zoux cuotv daaih liuz Ziouv caux mbuo yiem naaic, mbuo buangh nyei nyungc-nyungc naanc zingh kouv nyei, mv baac yiem gu'nyuoz ndo nyei mbuo maaih Ziouv caux mbuo yiem, maaih Ziouv dorh mbuo naaic, mbuo duqv Ziouv nyei baengh orn. Ziouv nyei baengh orn dongh wuov Ziouv gorngv ninh bun se maiv hnangv baamh gen bun naaiv. Nor mbuo duqv seix deix mueiz naaic guangc Ziouv mv duqv, mbuo aengx oix lorz Ziouv camv jienv faaux, camv jienv faaux. Orqc nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex orqc, se gorngv benx Tin-Hungh nyei za'eix nor oc. Yie nyei Njoux Ziouv, meih daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yie laengz zingh, yie dor-ziec, meih jiex daaih njoux yie, bun yie haih duqv yietc liuz caux Ziouv yiem tin-dorngh. Sienx Ziouv Yesu benx longx jiex nyei ginv yiem maengc. Ziouv hnamv yie, meih siev maengc weic njoux yie zuiz-mienh. Yie zipv meih zoux Njoux Ziouv bun Ziouv bun maengc. Yie sienx dingc Zaangc Diex, sienx dingc Yesu, bun Singx Lingh dorh jauv, bun Singx Lingh bun maengc. Njoux Ziouv, meih njoux yie mbuo zuiz-mienh. Mbuo zuiz-mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei domh en. Ziouv Zaangc Diex, Singx Dorn, Singx Lingh, dongh mienh mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Yie hnyouv ceng Ziouv, maaih la'kuqv meih nyei en-zingh. Yie nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh, bun hnyouv nyiemv fingx-njiec, bun yie lingh wuonh njien-youh duqv yietc liuz nyei maengc, bun hnyouv nzauh nyei a'hneiv weic Ziouv nyei njoux en. Njoux Ziouv, meih daaih njoux yie mbuo zuiz-mienh. Mbuo duqv njoux weic Ziouv Yesu zoux nyei gong. Longc zuiz-nyiemv longc hnyouv sienx Ziouv, bun sienx Yesu wuov norm mbuox bun mbuo duqv njoux. Yie maaih orn-lorqc weic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Maiv gunv ih zanc yie buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc, Ziouv tengx liuc leiz, Ziouv yaac oix tengx yie tengx sung. Yie bungx hnyouv Ziouv.